Kardom don marli. Neli nanglitum pen ajir dingklui an aphi lo, neli lapuson lam arjan kaprek kaprek alam arjan neli vanlongle. Lapusi pini puthot nanglitum pen neli kachethan damthuji ning kehang lapen apor keme kelongthusi neli puthot pini lam arjan selam ponthulo. Lasi pini neli nanglitum pen kachethan damji ke isi tomo si neli nangthan damji, mate nangthan ponji nanglitum aphan. Atomo abangke edon ahem keplang-o ahem dolo. Labangso ahem asomar pinso banghini do. Lasi akibi abang arnisi arni apo aphan pulo, "Po, ne kelong nangji amar an nephan ne pinon." Lasi apo abang mathalo. Apharman kedo nangji apotsi apo abang achitim thaklo asopo akleng aphan lapen asopo akibi aphan thaklo. Lapen puthot alangli sopo akibi abang kamatha kechokche mate kamatha kahingno pen apot asopo abang, asopo akibi abang alangphan ketang an akhi alangli hem pen damsi alangli jordamlo. Lahai ahormu ahortar an jordamsi alangli hem pen ha kahelo adet damjuilo. Alangli akhi do-olo, alangli kejor akhi do-osi ajirpi jirpo atum pen kecho kejun ning arong chipilo lapen keklem nangji akam an me hingno akam klemlo, chome chono, klem me klemno, alangli klemlo. Lapen alangli akhi do-o apot ajirpi jirpo atum aphan tame pilo. Lapen ajirpo jirpi atum ta halaso ahut dopiklo. Lasi lason apor ahut arni arni ta dambomsi alangli akhi adat abangke konbomlo, ikbomlo. Lasi arnisi abangke alangli akhi avedetlo, chomo avedetlo. Lapen ajirpi jirpo atum anta alangliphan odun-etlo, avedetlo. Alangli kesung apor ahut, alangli kangchir kalang-it ahut, alangli ajirpi jirpo inutnat ta ave. Alang dotik ahut ajirpi jirpo atum chodunlo, jundunlo. Setame alangli akhi adat ki-ik kave apor ke baduta alangliphan chinine. Lapen alang kesung, alang kecholongle, kejunlongle, alangliphan baduta lang abang ave. Lasi lason apor ahut halabangso kachongvirdam adet ahavar along kecholongle, kejunlongle akhim dokoklo. Lapen haladak kecholongle, kejunlongle akhim kedo-o adim along edon ahem keplang muchot hadak dolo. Lasi alangli theklonglo. Lasi hadak amethang kachepangkrangji aphan, apok kachelanaji aphan, halaso ahem keplang-o ahem damlo. Haladak chorju damlo. Akehai, neli nangli hem nangdodunlang. Lapen nangli nangketoiji akam kopi akam ma nangli neliphan netoi tame neli nangklempiji pusi halabangso ariso abang ningjelo. Lasi lason apor ahut hala keplang-o amonit abang hala sitame chakponlo. Lapen alangliphan pulo, nang keklemji akam klemji pulote nang ison akam do. Lake nang klemji pulote klemnon, lake phak kivi akam. Non ahut ason phak ejon jonni pangreng ling. Ake-onglo jonphli jonpho kapangreng. Lason ali halaso adim. Haladak ke jon 5, 50, jon 60 ahur lasonsi halaso ahem pangrenglo. Lasi halabangso kevi ponji, kelang ponji aphan alangliphan pulo. Lasi alangli amethang kangchir pen kachepejokji aphan halaso ahem dodunlo. Labangso ariso ihut isi ke rengmepiklo, athe alangli ahem methang ke plangpik. Seta alangli labangso akeplang, labangso akerengme abang mathathesi alangli akhi adat kachepanahok, alangli ning kehang pen keklem thap kedam thap pen ajok ha kejut abangke alangli kesung dokoklo. Alangli laso ahut hala keplang-o ahem dodunbomsi alangli kangchir kalang-it pen halaso ahem along phak kevi akam klemdunbomlo. Sitame labangso phak kevi akam klemdun sitame bang ahem kedo apot rengmesen ke kali. An sitame cholonglong cholonglelelo. Lapen phak atum kecho a-ansi alangli chodunlo. Halaso phak atum kecho a-an ke kharop pu isi athengpi athe do. Halabangso athengpi athesi labangso ariso abang chodunlo. Arnisi arni alangli kangchir kalang-it ahut alangli ha aning aklong pen alangli chematha pamelo. Alangli kachematha ke ne, nepo ahem ke mate ne methang ahem ke ne kecho kejunji aphan dorphluk. Lapen hadak ke ne hem ke kam keklem atum ta, sakor atum ta dopik. Ne haladak kedo ahut ne ko-an ne kereng me. Bonta ne nepo along pen ne nangkatsi ne pini arni ke lason akesung pholo pu halabangso arisomar abang aning che-oilo. Lason aning kache-oi, ha aning aklong pen aning kache-oi ahut amethang akechokche ta alangli chechinilo. Labangso kachechini apor ahut alangli mathalo, nepo nephan nanglangseletpiklo. Nepo nanglangseletpiklo mane, setame ne nepo along ne chedamthusi, ne nepo kengri, ne chordom khrup pen ne nepo aphan pudampo pusi aning mathalo. Alangli aning kamatha ahut, alangli kamatha chot kali, alangli dam ta damlo. Alangli dambom ahut alangli aning mathaponlo, ne nepo along damsi ne diya chohangpo, lapen ne nepo aphan pupo, po, sining angsong apap lapen nang ingno apap sitame ne thetanlo. Apotsi ne nang ingno kechokche nei abanglo, apotsi nephan nang diya thapo. Lapen nang nephan nang kanghon pen, nang kangjinso pen nephan nangdengthutha. Lapen nang nephan ke nang sopo puke nephan nang matha nangnelo. Lapen nang sopo puke nang nanghok nangnelo. Nang sakor, nang ban pule nephan nang mathanon pusi alangli aning mathalo. Lapen lasonsi arni arni ta alangli apo aphan chemathabom, ahem dambomlo. Lason apor ahut, kedambom un ahut, apo abang ta amethang asopo vek apotsi arnivang setame asopo aphan chingtunglo, char-ilo. Lapen asopo aphan arnivang tame ne sopo vangji ma laho pusi kaike sitame mathabomlo, lapen inghongbomlo, lapen tovar kaitame cholangdinglo. Lason apor ahut arnisi arni asopo abang ta ahem nanglelo. Ahem nangleji dokdok tovar pen hem helo hoilang. Halabangso ahut apo abang ta asopo vangji mene, vangji ma pu laso kamatha arnivang ta kelang tovar ketonding ahut asopo abang kevang chetheklonglo. Lapen kelang pangchingsi asopo binong chetheklonglo. Lapen asopo lapen apo latum chetonglo. La kachetong ahut latum aning karong pen, kachiru pen latum banghini tame charbak hetlo. Lason apor ahut asopo abang hala kachongvir adet pen kevangbom ahut aning kamatha alam halaso ateng thot apo kengri dom khrupsi alangli apo aphan diya chehanglo. Alang apo aphan diya chehanglo, po, nang birudhe, mate sining abirudhe sitame ne pap klemtanglo. Apot pini pen nang nephan nangdiya tha. Lapen nephan ke nang sopo puke nephan ne kipuji, ne kehangji, nang kachekamji, ne ke a-ot avelo. Nang ban, nang sakor inut ason le nephan ne binon, pusi apo aphan alangli diya chehanglo. Lasi apo abangke alangli chinghonpik apot asopo aphan pulo, po, nang lason ke ningje rinon. Kadokave atum ning arong le chipilonang pusi latum banghini kachiru pen ning karong pen hem damlo. Hem kele pen apo abang aning karong, amethang ahem along kedodun asakor atum mate kam keklem atum do-o apotsi apo abang asakor atum an aphan pulo, hala nesopo aphan kebipi ahormu, achoi, aperi vannon lapen pachingthangnon pusi asakor atum aphan pulo. Lapen asakor atum ta laso ateng klemlo. Lapen arnan ari chimo nangthonnon pusi alangliphan papang-e pemelo. Lason apor ahut hala kecho kejunji aphan tame bi akangtu, bi meresak akangtu akangtu, chainong akangtu sitame thatlo. Halaso ahut aning karong, rong isi atum pen tame aning karong raprapji aphan alangli kachehok pen ok an kakhowaiji mate kipiji aphan aning hanglo. Halason keklem kedam apor ahut, arni kangsam apor ahut, asopo akleng abangke sai katiki dam, nanene kam keklem kedam pen kevang ahut ahem along la-an ahir kedo mate la-an aning karong kachipi kopi apot ma pusi asopo abangke ahem asakor atum aphan arjulo. Asakor abang thaklo, nangli korte akibi abang alangli ingbodet pen puthot hem nangchele thulo. Lapusi pini ning arong chipilo. Bonta labangso alam karjulong pen aning jangjepiklo. Pi apotlo, abong abang la-an aning kahingno methang hem pen hormu thakponsi, achitim thakponsi, hormu hortar an jordamsi jothap-et jothap-et, ahem arit aphan chemathathe, apo aphan, apei aphan, a-ik aphan chemathathe pinsi ning hang aling kahijik, kapi-ik kapekon, lason amonit aphan kosonsi non kechak thulang ma pusi alangli hem kelutji aphan tame alangli aning hanghedetlo, aning oilaklo, lapen aning thilo. Bonta apo alangliphan pulo, po, lahai alam an ke damtanglo. Non ke itum ning arong chipilonang, nangmu ingbodetlo puthot non longthulo, lapen mesen pen itum kelongthu apot itum aning karong kachipi ke akenangsotlo. Akleng abang thaklo. Ne kaike ahut setame, ne bihek pen non thedung anlo setame, ne nanglam patepekpe pinlang. Ne nanghukum, nang aron angbongsi ne dothaklo, lapen ne nangphan kam an nangklempi pamelo. Setame ephong baksi nangjirpo nangjirpi atum pen nangchorapnon, junrapnon pura hala kapangtutang hem along kedotang ahormu pen nangchojun, ning arong chipinon nangjirpi nangjirpo pu nangpupe pinlang. Nangjirpi nangjirpo atum pen chonon, junnon, ning arong chipinon pu nang nephan nangpupe pinlang. Labangso alam pen apot apo abang thaklo. Po, nang ke kaike ta nelongsi dolo. Lapen lahai nekhi nedat kedo-an ke nangkhilo po. Nangninghang aling khoros longlo, nangninghang aling pedam longlo. Lake nemar seta nangmarlo, itum kadokave ahormu mate amar rapraplo. Bonta non nangmu ke inut kithitang abang puthot non rengthulo. Ingbodetlo setame non longthulo. Lapot itum ining arong chipilonang pusi asopo akleng aphan pulo. Lasi halatum aning arong chipilo. Non neli kipudamji lahelo. Labangso alam pen kopisi ilitum kacharlidam nangpo. Isi, akibi abang keklemthap kedamthap, api apo alam arjuje pen alang damjuilo, api apo atum than pamelo, setame alam arjujelo, alam arjuje pin pen damjuilo, setame kesung ahut ke apo aphansi nangchematha, mate ahem alongsi nangchematha. Lasi ilitum setame epei epo atum itum aphan nangkethan nangkapere ke nangkapevirdetji aphan kali. Bonta nesopi, nesopo, nesomar atum alon dojot nangji, thekpik repik nangji pusi itum aphan bihek pen itum aphan nangthanlo, nangperelo. Bonta itum alam arjuje pulote halabangso ariso abang kepho asonthot keduk kesung phosi mo methang ahem chevangthupo. Lasi ilitum sitame lason akahingno atovar kedamdedetji, epei epo atum nangkethan alam itum karju pen itum mesen akorjang, mesen arisomar, mesen abangpi abangpo itum cheplang nangji lahelo. Lapen mane abang lason klemdetlo tahai, sitame ning chibi nangji, ning kachirui, lapen kachikirla, lapen kachipimi thu itum akenangsot. Itum klemlo damlo chokchedetlo, sitame ilitum monit atum ke gyan do, chelong chainong ningsi gyan do. Monit ke la-an sose Arnam gyan kepi. Lapusi itum kechokche ahut itum ning kachematha pon nangji, itum kachelar pon nangji, kachekotmo thu ning ke lahelo. Ne chokchedetlo puthot ne kachepechok thuji, ne kai kemesen nangji aphan pu kachepechok thu lapen kachematha thu, kedamtang kahingno keklem ning ke-oi an itum puthot ning karong kevangji aphan itum aning lapen itum atarlok along itum matha peme nangji. Lapen itum akeklem thap, kedam thap, kangri kangkrang, kecho thap, kejun thap, lahai pen komatne along dokoklo tahai. Setame halabangso akecho kejun keklem thap, kedam thap ke itum aphan akeme kali. Lapusi halabangso akeme kali apotsi itum akeme aphan puthot itum keklem nangji, lapen akeme aphan kamatha nangji itum akenangsot do. Lasi komatne along labangso alam dokok tahai pen lapuson thakthak halabangso ariso le keklem ason thakthak, kechothap, kejunthap, kedamthap ason thakthak komatne akai along dokok pulo tangte, nanglitum sitame mate neli sitame labangso akahingno pen kache-o pen itum puthot akeme kevangthu nangji aphansi itum matha nangji. Lahelo, lasi labangso tomo neli kethan jumesen pen than thekthe lapen nangpeklar thekthedet tahai. Sitame neli un-an pen nanglitum aphan nangthan paklarlo, un-an pen neli bor-ilo. Lasi kadokave kelang lapen karjulong atum along an sitame itum along ning arong lapen ning kangsam pedonang, lapen labangso akai along pen itum kacharli nangji akenangsot do pulo tangte nanglitum labangso alam arjan pen ajok nanglitum aning chelar-inon. Lapen ladak kechok chelang pulote kachepechok thuji aphan itum matha lonang. Lasi pini alam arjan neli lapu-ansi thanpon cholo, kadokave tame dome thakme, kardom.